Marat Longri Wildlife Sanctuary ay ingnam pialong aron re pen kidwara ratumaphan ahem kipripida masay kideng. Hanjang lang soalong Sanjib Rongpi anam pen kidwa hem michudet. Hamren habar ke hat bagori bali pathar lapen habai pura long sumila rong hangpi aphan kachiki modun. Nili birta than mang phi sami juli bipe hin pen ali dum do ana phan setami kardom bajariklo kardom. Bini Karbi Anglong Live Prime Time birta long pen kicheng sin ali dum aphana ke van pi lake. Karbi Anglong Autonomous Council East Division Forest Asai Kama DFO Jogonath Rongpi Japon Linsi Silveta Mate Marat Along Ria ing namalong aron re pen rong rup kachuki marara tumaphan ahe marit kipriya sai kideng pon. Karbi Anglong District Nihang Nijang pen kado kawe phan plikep habiding nam tolang. West Division Forest, East Division Forest, Hamren Division, Silviculture Division Hills, Lapen Afforestation Division, Laswang Bongpensi, Karbi Anglong District Arlo, Ingnam Pukelong Ponke, Moist Mixed Forest, Deciduous Forest, Ripe Rain Type Forest, Lapen Miscellaneous Forest Pusi, Longponlo. Silveta aing nampi mate Marat Longriang nampi along kaddo kabepen kilometer Pharuplira Plikebra isi angkangpi dolang. Lapen labang so ang nampi aju Disima DCRF, Kaki RF, Disa DCRF lapen Inglongkiri District Council Forest dolang. Silveta mate Marat Longria habar laki kedamtang ningkan Pharukre Sirkebra Plikebra pho aningkan hut bhararader pi arengke lokatum pen ke jogwan Longlia prang areng kiloatum Assam mate Northeast nangka humri ahut phokebra pho mate 55 Regiment Bengal Native Infantry Sepoy Mutiny Major John Butler alangli Governor Agent mate Northeast Frontier Province of Assam ki dodon ahut labang solongri mate Silveta Marat Longria habar Silveta alang roilang sun pen chenglok ladak kelongpon hakwa thengpi thengprang votek wosu amohor setami John Butler atum kebang cheng ahut si labang so Marat Longrita pirthi adang pialong pachathangponlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang aratum don pini niltum ladak Silveta ang nama Josi dolo labangso ang nama long jasemet penangan ningkan pen labangso ing nama Jo kumane atum akoti atum la thengpiteng phang ke phalang nu pen chenglok dak read mandu ki kim pen chenglok labangso ing nama Jo penang an long leke rai kom la son sit thekpon long la si DFO order teng pen eletum Karbi Anglong DFO order teng pen sipini labangso dak Karbi Anglong Forest Department hin pen pini alang litum eviction drive labangso asai dengpon long la si lamthi si litum ar diponana Nilimen ke Vikram Singh Rongpi Nil ke ACF Assistant Conservator of Forest in charge of Manja Range East Division. Ini niltum dak eviction drive ke bang successful. Success pick lo. Alapen aku dak successful eviction drive long ke niltum pan assisted by supported by kene ACF Proholat Kro, ACF Pronap Terang, alapen doan beat officer forester 1 forest guard atum tanang cerab dun lo. Kasi pini niltum eviction drive ka pangcheng ke ada pai se pen se pangcheng. Alapen niltum kene don sir kep amandu ke niltum frikang lo niltum hala anujok niltum thum kang lo niltum pakrep kang lo lase niltum lan so se ko mu pini pena ba in future se tame la sona se action se niltum enbom lang atema niltum ka protection apan ke forest apan ke kewang ta niltum ke ready apena ko non do bom dat thi thengpran ta niltum ke conservation apan ke non anta niltum ke matha bom lang lase non e phang ta niltum ke protection conservation of forest ke niltum ke range division ba beat office pen anta niltum ke klembom lang non anta niltum ke asi ako non lak la niltum la Karbi Anglong kene anampi forest anta ko mama da encroachment atum phan anta niltum warning pilo je la son action si niltum ke enbom lang ako mo in future pini pinap no mentu no jong si on the spot long encroacher atum theglong pote niltum ke direct magistrate long si niltum ke hand over ik popu si niltum ke chiparai elo. Bon setami isi ningduk memealama bangke non labangso Marat Longri Wildlife Sanctuary aing nampialong and its thongkebra trok atowara riansi irong ni athengpi arjap soi chotlo hakwa thengpi thengprang do anta kang hua tumsi arnivang rotpon lablo lapen penang ananam pi setami panahok labasonsi nang mandetlo
Labangso Anampi Kacharai ko Munjia Phanpura Kaiketa Karbi Anglong District West Division Forest Tumpen Kabor Ipona Joksi Non Anta Labangso Anampi Masap Sovet Sitami Dobomlo Lason Thak Taksi Pinilet Hotami DFO Jogonath Rongpi Kapin Kharateng ACF Bikram Rongpi Atum Japon Linsi Silvita Mate Marat Longri Wildlife Sanctuary Anampi Along Aron Repen Kiduara Ratumaphan Kapache Director Lapen Ahem Kipriasai Dengponlo Laposona porahut kadu kawepen donner capsusi ing namalong leka ceraya tumaphan ahemarit kripilo. Labangso asai kideng ponahut home guard police escort lapen ranger lapen forest guard atumsi pachun ponlo. Tụi này được sinh lắm rồi, đó là cùng phi thôi nên tụi mình khó hắn những bạc rep tâm lắm, ta có đang muốn nhất rất là sẽ tòng nắm đấy, tụi hem hormu cái này ta ada tụi information là tụi lo ít bon, apa, những tụi mình cũng sẽ là tụi mình cái mana hem nắm thế tikang là tụi là sa order một tên tụi tem lắm, follow lắm. Alang litum la manduki kim ke la sai chutuki mate la inglonga jo chutuki a phanchot ma permanently ke doji phanti la tum alang litum la ni lima thateng ke alang litum permanently ke doi long le ke cherai phansi la sonon si peni bon alang litum mana athe ke do ke teng da ka bari chepang cho check peni che la son thairamik long de area ka somlom ne ilong area ke ladak la peni lo ki kai se ora silvita sabo porcha hindi seria tichomarong Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live. Kiramtang Jangmipo ni Pai Inkorasir Kebarni Bogajan Police Station Angkang Hanjang Langso High Mountain English High School Adung Rongching Ria Rong Along Sanjib Rongpi Anam pen Kidwa Hem Mechodet Anarlo Borpai Hini Malom Bangso Hem Make Chohut Adungarai ke Hegdun Longpen Unan Makeup Mem Japan Bor Idun Lo Bonta Kekreng Anga Botora Hut Make Cho Ahir Kang Tang Rak Penajok Mipa Mebdunun Iderlo Halapu Mika Pameba Gari Mate Fire Service at Mapan Pachini Pondo Bonta Miki Cho Ahir Kang Tang Rakajok Fire Agari Nankilia Porahut Anabangki Ahem Cho Edlo Seda Adungarai Araratu Kabor Iponajok Adungarai Kedua Hema Panabangki Miki Chopen Pajok Dun Longlo Labangso hem kopi koson pentong Miki Chulong Lokoni Bangso Putak Manpuanta Klar Dakalam Thi Long Nilang Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Live. Kalitang sumila rong hangpi aphan apran karmuda tumaphan sodak pen ingsai nangji lapen kisung po ahem asora tumaphan sorkar pen kira pinangji pusi ki hang padopon Kalitang sumila rong hangpi aphan apran karmuda langki aputhak ahok perakang sai longlitik kachesong ington tipu anutina bang phubang phialongta ning arlu jesik lok laglo Karbi Anglong pentang lok sominda radang pialong setami laso puthak ningduk chipi ponsi ahok perakang sai kelong jiaphan kache songason thotsi kedamtang jangmi po ni phaing koraner kep arni habar ki hadarong su pialokta habar ki had risonim so maya hinpen armu kache jeng padoponsi ningduk amilur kaidun pen chiki modun Halapu Bagoria Havaralongta, Duarbagori Forest Bid Officer M. Mahilari, Duarbagori Block BLCC Chairman Amor Rong Pilapen, Nehru Yuva Kendra Samiti, Klembang, Bikas Terangatum Japon Linsi, Rongpo Aratum, Chitodun Pen, Karitang Sumila Rong Hang Piapan, Kachiki Mudun. Laso ahut alang litum pen sorkar aphan kachuning ria tengki, adai kedove ka bangpu, Prakash Chandra Borthakur lapen asupo, Nayan Jyoti Borthakur atum aphan kokthat pi veknang jipu ki hang padopong. Lason thak thaksi Balipathar number adarsa rongkithea hawara rongalongta rongkithei risoi jangatum jingrumsi number adarsa rongkithea hithi RJ Road atowar chikokalong milur kaidunsi kalitang sumila ronghang piaphan chiki modun lapen akar jong harchi chom rongmi chom rongso arnam kerenga tumalong kaparap dunlong pamiji aphan arnam hirjumi hangpi
la so sai ki deng hot kaning jia tengki jongsi arona teng pen insai pon thek the pulote la an so se ka jasom deng ponang ko popusi ke ther padopon KSA, RKYC, SFS, KNCA, ASDC, Congress ay lapen BJP atum penta bangso asay ke dengalong chitudun. Halapu hamre na rong supialong ta Auto Association atum lapen Habaipur Guhaigaon High School of Somaratum anparta Thankuru atum ta chikimodun. Alang liphan chenek si holo si alang liphan kerasin dung si method dutlo. Lasinilitum Auto Association kevek akorte atuman nilitum chingrum si ning duk cepek lang si labang so kachesong amilur nilitum pakalo lapenajok ilitum kachesong ington dang ne e prang kevang ji aporan alang liphana ahok akang sai long le pulutang te ilitum dera keja tum alang litum sita labang so long nang kabatha du nang ya kenang sot lapen ke phodeta purial atum aphan alang litum compensation ki pg aphan si nilitum auto kevek atum nilitum nang chuning rilo lanch News report Karbi Anglong Live. Kedam tang jang mini phai koran aircap arni anarlo por phai kre hinia por malom Siloni jan range ke parlo Deopani bidangkang Deopani ang namalong kang hua thengpi keneplong. Ingnam rai ko masai khiatum arni wanga son thak thak methang asai ka cheklema pora hot ihum AS09C 8849 truck pen kang hua thengpi ke pon bomahut forest asai khiatum nebdun cheklo. Kinep dunlong check atrak along kado kabe pharo isira phokep CFT sose ke rok tang thengpi longpong forest asai pho tumpen ke than pona tengki bangso thengpi hithia long kado kabe pen suri trokner cap sose anam longji pusi deupani bir officer Suresh Lekthepen therangkia phan pachini pong So market value ke kaam back to approximately 150 safety and doiji level so market value banke 80,000 and doiji athing pi pen pen kineplong check atraga hemphuke Mrindul Sharma pusi pakthek ponlo bonta bangso sai ke klem veka bang photuma phanke nepon long lelang kineplong check atrak lapen athing pia banke forest bureau officer asa hemalong an pondetlo tola bangso gari check donlo ke check dun pen ke long pon bangke phanta si manik asila bangso thengpi ke ban pot ni litum la bangso truck la pen athing pi ke doam deopani account birlong office long sini tu manik delo under any cerulean range asila bangso thengpi ke doam bangke litum department aron teng pen niltum sis ponlo Nampi namdur kang chonai ahawar ke apar deupani puadimta elonglo setame nonason lahayanam ge do thengpi lapule chojor inghu bomlang pulote kewangjilang arni okprana phanta thedong akana hok doji puta beat officer Suresh Lekthepen deupani ara phan kachuning rita padopon lasi nilihin pen kachuning ke lahalo je apar deupani area ke do akortel pengir ke do anatum nanglitum laposon thengpi kang hua kambang ke claim predaje fansi nilhin pen chunurilo la pen la bangso thengpi pen jok ile tum si kering senga pirothe ningarong isi la bangso thengpi pen jok tum oxygen ke long pon pen ile tum la bangso pirothe long rv semi ke jang la thengpi pen jok la si thengpi yong se avele putangte ile tum pirothe mun to kisung doji la nilhin pen chunuri la halo la bason kang hua kam thengpi kang hua kam ke claim predaje fansi nili deopani bid officer hoi pen nang tum phan chunuri pon Langchit Hingpen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo koila mati pen kilometer thongkepra hini suse ka helo inglong ang bongkedo lang prothom rongbong ingtia rongalong kecheng sia pharman pherang kiatum ka humrida number lang prothom rongbong ingtia rongke heloving bu maduta chini kahilo joini number lang prothoma habar pulote karjulong penta kathirik do halada kapale dam rogjia phan batai pharo matha nangji lapen le ro ka phi kache bangjia phanta tomoso ithanglang labang sorong kachukim ke kedamtang ningkan pharo kresir kebra truck aningkan pen don pliara ratum kedodam pangchenglo lasonsi nona matki pangrum pet don kep andolo
Labang so aha waralong hidia sai chutikiji ning ke hangdo pulote ning hang anta ke klemathai do. Inglong arera lam pulote hem thiku penta chubok soksu katiki adim chongbai kroilang. Lason si haladak jui mimi lang mimi adim dopik. Labang so arong ke nambora lang royari sido. Lapen ajara son mate ajara saile tikiji setame angjin kampe. Labang so arong athak nambora lang roy kangbo panathuan paledam lote singhason longnit manjaan ledampo. Chethan ponmi hala bangso asan chom ke dwara ratum sorkar pena kerap ke longdun ke ration card pena ka prek non amake thangnara war saita longdun mangwela. PMAYG rihing ami towar dolong lapen solar war sai anta abilang. Kerosene ka bedara hut ke piniar ni anta ajo thengkai pholapen thengmi patongsi jopang thang pathe ang ibomlo. Labangso ahawar kapali dam jiaphan koila mati pen ekeng pen dam pulote ghonta photrok anapor endeji lapen ok langchar pen dam lo pulote ghonta ke thamapor nangji lasi kiso dera hut dowai imu ke long jiaphan anta koila mati senoni jan kalite choki hula an damsi long damji Labangso ahawar along rongsupi ke doara ratumta ke do dam jiaphan ke dam bomajo non ke pangrum pet don troksi ke bararatum ke do dam jiang ringdo Labangso ahawar along biota kapachata ka bangphu pherangkia tumta ka homridam chenglang posi nang chethan dun renti pherangkia tum ka homridam ahul KAEC kachari pon bom asongja potum mesena bar sai nang pipona sonte mesenji lapen ningarong pikji puta kachuning rialam the nang chepaklang dun renti School padun ke sono dakpensi ke thon dun ma mon de hostel biko hostel jalo dakpen ke mane padam imati hiloving boya ke dun ni gar ni si andalumati ani sineng si skor somar padun na siksa ulola hadag hostel bibe pulote somar handa siksa padun da bojar ke dun ke kona bojar se bojar kurila boya ke dang bongor bar la pentu muidarong boya ni bar he morbar bojar ke koilamati di kalamati ko modar rong bang dak silonian na re tharwi ko nang tum phan government pen la PMAYG hem nang pilu mada da ya ta velo PMAYG ta bedi velo la orunodoi atangka long no manang tu longon de don pliang bong ben don bak long no ya ta longon de da ke te karen nang li manang le da renta velo karen ta be Mani do gora aleng thetu ta nang hungri ba we apeng kutalis kete ansut tame na ta ri pi ta mani ba eklan pi vet the ba ri la apule si lahan da chuning ri la to wa hos ado ri dang ke wa ke sum lahan ta chuning ri tin le si ka to ri Kisum yun dawai tani kan ta six tak antan to piklen bon sa lang ba yan dawai ta tini di kan Koila mati pen Samsung ti Karbiang long live Chorolo nalit ma por chipi pen biota na klang dona pon pini pranta ma biota ke lapon si kang tonik lo